L'hà accanita à i supermarché, a so vita hè u supermarché. Allora di sicuru si vede sempre à u supermarché. Cunnosce à mente tutti i rayons di i supermercati. J'ai trouvé ça là-bas. Ils ont même des chips au lonzu. E so letture sò l'oroscopu di u Corse Matin, i puttati è i cataloghi di i supermarché. Hà pienu di carte di fedeltà è tone di punti chì ùn ghjovanu à nudda è chì rapportanu ogetti chì ùn marchjanu mai. Hà e so cascere preferite. Oh Marie-Do, tu es là ? Ah, je fais le samedi, je fais. Hà trè figlioli impistati chì li facenu cumprà n'importa chè. U mumentu di l'annu chì a stumaca u più, a foire au vin, chì ùn piace chè à l'omi. Quellu chì li piace u più, e spese di Natale, ancu s'ella dice u cuntrariu. Hà digià pensatu à tumbà quelli chì sò troppu losci à e casce, quelli chì si lampanu per u primu ghjornu di i saldi, è e cascere ch'ella trova antipatiche. È l'hà accanita à i supermarché, in paese, ùn ci colla più. Chì avà i magazini à Cdiscount sò aperti ancu a dumenica!